Azul merra fell-awen, azul i yimferrǧen n terbaɛt la JSK, wid i iḥemmlen akk la JSK. Am akken twalam ass-agi, donc, teḍra-d une visite le PDG de Mobilis ar wannar n umenzu n novembre n Tizi Uzzu. C'est un geste fort, significatif. Anga belli lumuṛ la teddun akken ilaq lḥal. On suit toujours le processus de la signature, donc, de la venue de Mobilis à terbaɛt la JSK. D ayen i yelhan, l'histoire va retenir belli effectivement truḥ-d Mobilis. Inchallah, Mobilis ad tṣubi la JSK, ad tṣubi, axaṭer aṭas iɣeblan i yellan, surtout di terbaɛt-agi la JSK n ddabex uḍar. Donc, c'est une bouffée d'oxygène pour le club. En plus de ça, donc, ḍrant-d meqbel la visite n wass-agi n PDG Mobilis, ḍrant-d temliliyin akked Mobilis, anga nessewjed rrwaḥ-agi n wass-agi déjà dagi, ça fait partie donc du processus. Lumuṛ teddun akken ilaq lḥal. Nekkni s CSA, donc, nexdem une assemblée générale anga i nesseɛlem akk imḍebbren n wigad i yellan di l'assemblée du CSA, f lecɣal akk i la nxeddem. Donc, on avait décidé au niveau de l'assemblée, donc, de céder 80% des actions du CSA au profit de Mobilis. Inchallah, yeɛni, d ayen yelhan, d ayen yelhan i terbaɛt la JSK, d ayen yelhan i la région, parce que Mobilis ad ɣ-d-tawi aṭas n ṣṣwaleḥ, ad ɣ-d-tawi tamusni-ines, ad ɣ-d-tawi la gestion-ines, donc l'organisation, le savoir-faire, la technologie, aṭas n leḥwayeǧ ay sfaydin, ay tesfaydi seg-s la région-nneɣ s umata. Walḥemdulillah ya Rebbi.